أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا أما بعد. InsyaAllah kita akan teruskan seri kajian kita tentang mahabbatullah wa rasulih, mencintai Allah dan Rasulnya. Kita masih bicara tentang kasih sayang Allah atau mahabbah Allah terhadap hambanya. Pada seri lepas kita telah pelajari surah Al-Kahfi ayat yang pertama. Sebagai salah satu daripada bukti rahmat Allah kepada hambanya, yakni diutuskannya, diberikannya hamba petunjuk melalui utusannya. Sekarang kita pelajari ayat berikutnya. Surah Al-An'am ayat yang ke-48. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa mundhirin. Faman amana wa aslaha fala khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa ma nursilul mursalin, dan tidaklah kami mengutuskan para utusan illa mubashirin, kecuali melainkan mereka memberikan atau menyampaikan kabar gembira, wa mundirin, dan menyampaikan peringatan. Faman aslaha, faman amana, maka siapa sahaja yang beriman, wa aslaha, dan ia berbuat baik atau memperbaiki amalnya, keadaannya, sifatnya, akhlaknya, fala khaufun, maka tiada ketakutan, alaihim, ke atas mereka, wala hum yahzanun, dan tiada mereka berduka cita. Ayat ini menjadi bukti lagi satu akan mahabbah Allah terhadap hambanya, kasih sayang Allah kepada hambanya. Kerana dalam ayat ini Allah sebutkan lagi sekali bahwa bukti mahabbah Allah pada hambanya, yakni diutusnya para utusan, sama dengan ayat sebelumnya. Tetapi yang ingin saya sampaikan di sini yakni mahabbah Allah dalam ayat ini selain diutuskannya utusan
Apa mahabbah? Apa tanda sayang Allah? Di samping Allah, selain Allah telah memutuskan pada kita utusan menjelaskan risalahnya, memberitahu mana yang mesti dibuat, mesti dilakukan, dan sebaliknya dan sebaliknya. Coba perhatikan betul-betul dalam ayat ini. Dan bukan ayat ini saja, sebenarnya banyak dalam Al-Quran. Ketika Allah mengutus utusannya untuk menyampaikan risalahnya, Allah pesankan pada setiap utusannya agar di dalam menyampaikan risalah Allah ini, menyampaikan ajarannya, hendaklah mendahulukan tabsyir daripada indar. Ini penting sekali. Mendahulukan tabsyir, kabar gembira, daripada peringatan, ancaman, dan sebagainya. Sebab itu susunan Al-Quran mubasyirin wa mundhirin. Mubasyirin wa mundhirin. Bukan illa mundhirina wa mubasyirin. Tabsyir dahulu. Ini rahmat. Ini yang kita nak pelajari pagi hari ini. Bukti mahabbah Allah daripada didahulukannya tabsyir atas indar. Dan sebetulnya jauh sebelum Allah menciptakan alam semesta, Allah telah menetapkan perkara ini. Contohnya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Baginda bersabda, "Lamma qadallahu al-khalqa kataba fi kitabihi fahuwa indahu fawqal arsy inna rahmati ghalabat ghadabi." Saya ulangi, lamma qadallahu al-khalqa kataba fi kitabihi fahuwa indahu fawqal arsy inna rahmati ghalabat ghadabi. Hadis riwayat Imam Bukhari daripada Abu Hurairah, yang bermaksud baginda bersabda, tatkala ketika Allah telah menetapkan, qada, menetapkan akan segala ciptaan. Allah dah putuskan bahawa Allah nak cipta itu, cipta ini, ya cipta bumi dengan isinya. Kataba fi kitabihi, Allah telah menulis, merekodkan, mencatat, menetapkan dalam ketetapannya. Fahuwa indahu, dan ketetapan itu ada di sisinya. Fauqal arsy, di atas aras. Apa isi ketetapan Allah itu? Apa kandungan qada Allah yang termasuk qada yang awal ditetapkan oleh Allah sebelum mencipta ciptaannya? Qada itu bunyinya, inna rahmati ghalabat ghadabi. Sesungguhnya rahmatku, kata Allah, mengalahkan kemurkaanku. Sesungguhnya rahmatku mengalahkan kemurkaanku. Inna ghadabi ghalabat rahmati. Itu dalam Bukhari. Dalam Sahih Ibn Hibban dengan matan yang agak berbeza tapi maksudnya sama, matanya berbunyi hina khalaqallahu al-khalqa kataba biyadihi fi nafsihi rahmah. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala ciptaan, Allah telah menetapkan dengan tangannya sendiri atas dirinya sendiri akan kasih sayang. Ketetapan itu berbunyi, inna anna rahmati ghalabat ghadabi. Bahwasanya rahmatku
mengalahkan kemurkaanku. Ringkas kata, sebelum turunnya Al-Quran pun Allah sebenarnya zaman azali telah memutuskan, telah menetapkan satu ketetapan, yang ketetapan ini adalah rahmat besar bagi kita. Jadi Allah kata, rahmatku mengalahkan kemurkaanku. Ini bermakna dalam mengedepankan, dalam menyampaikan dakwahnya, dalam menyampaikan risalahnya, para nabi yang diutus oleh Allah ini hendaklah mengutamakan tabsyir, kabar gembira. Sejahat manapun umat, sejahat manapun kaum, sejahat manapun manusia, beritahu bahwa dia masih punya harapan. Beritahu bahwa Allah Subhanahu wa taala masih membuka pintu taubat. Beritahu bahwa sebanyak manapun dosanya, pintu surga masih terbuka baginya. Itu cara dakwah. Dahulukan perkara-perkara yang menggembirakan, yang membuat, yang memberikan mereka harapan. Bukan inzar. Orang buat salah, belum diberitahu jalan keluar, belum diberitahu bahwa Allah Maha Pengampun, terus dihukum. Nampak gaya kamu ni neraka nomor 3 masuknya lah. Macam mana ni? Awak ni nampaknya memang neraka ketiga lah kalau awak tak berhenti. Dan ini yang pernah dialami, yang pernah diceritakan, dialami oleh umat dahulu dalam hadis sahih yang sangat masyhur sekali. Bagaimana seorang yang telah melakukan jenayah pembunuhan, telah membunuh 99 orang, lalu jumpa orang alim, padri alim, dia ingin bertaubat, sebab mungkin barangkali masih adalah pintu dan peluang untuk bertaubat, mendapatkan pengampunan Allah walaupun dosanya banyak, dia sedar. Si padri yang alim ini menjawabnya, nampaknya pintu taubat bagimu sudah tertutup. Allah tidak akan ampunkan. Itu kan mengedepankan indar itu, mengedepankan hukuman. Orang itu karena merasa sudah tidak punya harapan, ya alang-alang 99 cukupkan 100 sajalah. Dibunuh si padri itu. Cukup 100 sekarang. Telah cukup 100 nyawa dibunuhnya, dia masih menyesal, ingin tahu, mungkin masih ada harapan lah, ada peluang lah untuk bertaubat. Cari punya cari, jumpa lagi orang yang alim, padri yang alim dan bijaksana. Diberitahu bahwasanya peluang untuk bertaubat masih terbuka luas. Pengampunan Allah jauh lebih besar daripada dosa dan kesalahannya. Jalan ke surga belum tertutup, bahkan pintunya terbuka baginya jika dia mau. Dia pun gembiralah kerana dapat jawapan yang diharapkan. Jadi beri harapan. Ini namanya tabsyir. Ini namanya tabsyir. Dan akhirnya hamba tadi kan mendapat pengampunan, masuk surga kelak walaupun dosanya banyak. Nih, jadi kesimpulan awal daripada ayat ini saya ingin sampaikan sisi rahmatnya, bukan tafsirnya ya. Karena kita bicara tentang mahabbah Allah. Apa mahabbah Allah terhadap hambanya dalam ayat ini? Dalam menyampaikan ajarannya, dalam menyampaikan risalahnya, risalah Allah, Allah perintahkan para nabi, Allah pesankan pada nabi, dahulukan tabsyir. Seakan-akan Allah berfirman beginilah, wahai nabiku, wahai para rasulku, aku ini mempunyai sifat yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Namun aku juga punya sifat yang maha keras siksanya.
Nanti bila kamu menyampaikan risalahku, ajaranku kepada umatmu yang jahat, yang dosa, beritahu terlebih dahulu bahwa Allah itu Maha Pengampun. Allah itu Maha Pengasih. Surganya itu meliputi bumi, langit, seluas langit dan bumi. Sampaikan itu dahulu. Bagi dia harapan. Bila kamu sudah puas menyampaikan, mengajak mereka, merayu mereka, membujuk mereka, peluang telah diberikan, hingga matinya tidak memanfaatkan peluang yang diberikan, ya nanti Allah akan siksa. Jadi dakwah yang seperti ini adalah kehendak Allah. Didahulukan dengan cara-cara yang memberi harapan pada orang yang sebesar manapun kesalahannya. Ya, mungkin inilah namanya dakwah yang damai. Dakwah yang menyejukkan. Bukan dakwah yang panas. Dakwah yang sejuk. Sehingga siapa saja yang menjadi objek dakwah, sebanyak manapun dosanya, sebesar manapun kesalahannya, sejahat manapun dia merasa masih punya harapan. Sebab Islam ini agama yang menyejukkan, agama yang rendang, yang teduh, yang boleh mencari teduhan di bawah Islam ini. Bukan hanya orang yang baik saja, bukan orang sudah baik, belum baik. Ini namanya tafsir, taqdimut tafsir ala indar. Patutlah Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah yang terakhir, ya, ketika baginda Nabi mengutus Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal dan juga Abu Musa Al-Ash'ari. Baginda utus untuk menyampaikan dakwah, menyebarkan Islam ke negeri Yaman. Jadi orang yang bertanggung jawab, sahabat yang bertanggung jawab menyampaikan risalah Allah ke negeri Yaman, itu adalah Muaz bin Jabal dan Abu Musa Al-Ash'ari. Banyak nasihat Nabi dan pesanan Nabi kepada dua dutanya ini. Satu daripada pesanan Nabi yang popular, panjang lebar, tapi saya pilihkan yang berkaitan dengan tajuk pagi hari ini. Nabi memberitahu pada dua dutanya ini, basyiru wala tunaffiru. Wahai Muaz, wahai Abu Musa, nanti bila kamu dah sampai ke Yaman, dah menyampaikan risalah Allah ini, cara dakwah yang hendaklah kamu pilih, yakni dengan cara basyiru, gembirakan mereka. Wala tunaffiru, dan jangan kamu menjadikan mereka melarikan diri. Islam yang kamu sampaikan adalah Islam yang menarik, Islam yang memberi harapan, Islam yang menggembirakan. Tawarkan pengampunan Allah pada mereka. Tawarkan pintu surga buat mereka. Sungguh pun mereka ini belum memeluk agama Islam. Orang yang belum memeluk agama Islam pun ditawarkan surga, ditawarkan pengampunan Allah. Wala tunaffiru, dan jangan kamu menjadikan mereka melarikan diri dari Islam. Sebab kalau dakwah ini lebih banyak bersifat menghukum kepada orang lain, lebih mengemukakan, mengedepankan indar daripada tafsir, ya mungkin orang yang sudah mesra dengan Islam pun akhirnya jadi tawar, apalagi yang baru nak dekat Islam. Ini bahayanya. Yassiru wala tu'assiru. Mudahkanlah wahai Muaz. Wala tu'assiru, dan jangan kamu susah-susahkan. Islam itu mudah, jangan kuskan.
Sehingga Islam yang kamu sampaikan adalah Islam yang sebagaimana yang aku sampaikan, yang menarik, yang menyenangkan, yang memberi harapan, Sebab apa ya mas sekalian? Sebab at-tabsyir bil khair wa bima yasrahu sadru wa mengalal itminan wa tafaul. Karena menyampaikan berita, khabar gembira, dengan kebaikan dan boleh melapangkan jiwa, memberikan ketenangan. Ini disebut yakni manhaj rabbani. Ini namanya manhaj rabbani. Manhajun rabbaniyun atau nihaj nabawi. Saya bagi istilah biar mudah. Taqdimul bisyarah ala nidharah atau ala indar yang mudah ya. Ala indar taqdimut tafsir alal indar ini merupakan manhaj rabbaniyun atau nihaj nabawiyun. Pegangi ini. Ini adalah rahmat Allah. Ini adalah bukti kemahabbah Allah kepada hambanya. Cara menyampaikan dakwah, cara menyebarkan agama Islam dengan cara mendahulukan tabsyir, memberikan kabar gembira, berikan harapan, alal indar, daripada menyampaikan peringatan, ancaman dan bla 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 maksudnya. Kalau dalam bahasa awam, menyampaikan dakwah Islamiyah kepada orang khasnya belum Islam atau yang siapa saja, dengan cara lebih banyak cerita surga. Gitulah. Lebih banyak cerita surga daripada cerita neraka. Bukan cerita neraka tidak boleh, bukan itu. Lebih banyak diceritakan tentang surga. Gini. Sehingga orang yang jadi objek dakwah itu punya harapan walaupun dia menyadari kesalahannya banyak. Ini merupakan manhajun rabbaniyun. Manhaj rabbani. Ini adalah nihajun nabawiyun. Ini adalah juga jalan yang ditempuh oleh para nabi. Ini bermakna, ya, saya ulangi sekali, mahabbah Allah kepada hambanya bukan sekadar Allah utuskan para nabi, menyampaikan risalahnya, menyampaikan hidayahnya, tapi mahabbah Allah kepada hambanya juga diberitahukannya para nabi. Bila kamu nanti nak menyampaikan dakwah, berilah harapan kepada orang-orang itu. Berilah bahawa dia masih punya masa depan. Hatta orang yang paling jahat sekalipun. Sehingga Islam menjadi sangat menarik. Islam. Orang yang belum Islam, ingin dekat Islam, yang dah Islam, ya pasti susah, tidak mau meninggalkannya. Ramai orang-orang dahulu yang belum jumpa Nabi, ingin tengok Nabi,
Yang dah tengok Nabi ingin dekat dengan Nabi. Yang dah dekat dengan Nabi, tak nak mau ni, berebut. Karena bukan sekadar kepribadian Nabi yang sangat menarik. Islam yang disampaikan oleh Nabi ini sangat-sangat menarik. Terpukau dengan Islamnya. Tentulah juga terpukau, terpikat dengan si penyampai Islamnya. Ini tabsyir. Amarallahu ta'ala nabiyahu biqaulihi fabashshir ibad. Contohnya, bashshir ibad. Wahai Muhammad, bashshir ibad. Berilah kabar gembira pada hamba-hambaku. Bashshir ibad. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Muhammad, beri kabar gembira pada orang beriman dan beramal saleh. Wa basyirus sabirin. Muhammad, beri kabar gembira pada orang sabar. Wa basyiril mu'minin, beri kabar gembira pada orang mukmin. Basyiril mu'minin. Dan banyak sekali lah. Basyir, basyir, basyir. Itu pesan Rasulullah. Jadi jika umpamanya kita menyampaikan dakwah, kita menyampaikan Islam, tak kiralah melalui apa saja cara sekarang ini, tiba-tiba orang yang menjadi objek dakwah ini tidak tertarik, atau bahkan menjauh, atau bahkan memusuhi. Jangan-jangan ini bukan semata-mata karena kedegilan mereka, tapi juga mungkin karena kekurang kebijaksanaan kita. Mungkin cara yang kita gunakan, cara yang kita tempuh adalah salah. Allah Subhanahu wa ta'ala telah meletakkan satu dasar, satu cara, satu tariqah, satu manhaj, satu metod, satu metoda. Metode tu metoda lah. Bukan todi, metoda. Metoda dakwah. Mendahulukan tafsir. Jadi tadi contoh pesanan Nabi tadi kepada Mu'az bin Jabal dan Abu Musa al-Asy'ari. Basyiru wala tunafiru. Janganlah nanti kamu sampaikan dakwah pada orang bukan Islam, dengan dakwahmu mereka malah lari pula. Dan bila mereka lari, jangan kamu terus mengambil kesimpulan mereka ini degil. Jangan-jangan kamu yang tak pandai. Macam tu lah. Kemudian, yassiru wa la tu'assiru. Mudahkan, jangan susah-susahkan. Kalau memang benda itu mudah, ya sudah mudahnya. Jangan disusah-susahkan. Katalah banyak ada orang sakit ya mas sekalian. Orang sakit di hospital, kita melawat dan kemudian dia tak boleh banyak bergerak, tak boleh banyak ini. Macam mana nak berak wudu pun tak boleh. Dia ingin sembahyang, tertanya pada kita. Dan dia ingin sekali cepat sembahyang. Ya bila nak sembahyang itu, ya janganlah kita ajar dahulu. Begini sebenarnya. Dalam masalah ini ada khilaf. Kalau awak nak sembahyang, menurut pendapat ini, kita setengah jam je nak cerita khilaf. Sudahlah suruh sembahyang jadi ikut kadar kemampuan. Jangan cerita khilaf dulu. Ibarat orang lemas. Naik kapal, naik sampan, lemas di laut. Ya baling sajalah. Lontar aja apa namanya itu? Apa namanya itu? Boya dipanggil. Itu yang apa, getah tu kan. Ya pelampung tu. Boya dipanggil. Boya. Dipanggil, udah baling aja situ. Dan biar si bergayut karena dia mau tenggelam. Jangan mau tenggelam, tolong begini. Ada teori renang yang cantik. Yuk coba berang tu. Begitu boleh, atau menyelam pun boleh. Tapi yang bagus, kolu kawan tu. Apalah. Orang nak sembahyang, diceritakan menurut pendapat ini, tapi sebenarnya khilaf dalam masa ini. Ada satu kawan ceritalah. Kawan ini belajar di Mesir. Ada orang ini belajar di Mesir. Masa belajar di Mesir,
Ya, karena dia asalnya belajar di pondok ini, di fahaman dia ya tentang fikah pasti berbeza-beza kan. Jadi ketika dia buat assignment begitu, ceritalah tentang perkara yang membatalkan wudu dan sebagainya gitu. Satu di antaranya yakni sentuhan laki dan perempuan batal menurut dia karena itu yang dipelajari di pondok. Rupa-rupanya pendapatnya ini tak sama dengan pendapat pesarahnya, hanya tak lulus. Kawan ini berpendapat bahwa sentuhan laki perempuan batal. Suami istri batal. Kata si pensarah itu tidak, dia akhirnya tak lulus. Cemana ini? Cerita lagi. Buat lagi lain kali macam dia masih tak lulus karena berbeza pendapat dengan pesarahnya. Habis dari Mesir, kemudian disambung ke Maroko. Ambil master di Maroko. Di Maroko, bincang-bincang lagi, muasyarah. Pendapatnya masih sama bahwa sentuhan laki dan perempuan yang bukan mahram batal. Di Maroko, kebetulan pensarahnya sama pendapatnya. Baru dia lulus. Di Mesir tidak lulus, di Maroko lulus. Karena di Mesir dia berbeda pendapat dengan pesarahnya. Di Maroko sama tentang batal atau tidak sentuhan laki atau perempuan. Dah itu masalah besar baginya, macam ni ada hujah ini bla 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 bla. Dah selesai, habis belajar beberapa tahun. Balik ke Indonesia, ditugaskan masuk majlis dakwah, dewan dakwah, ditugaskanlah untuk berdakwah. Dakwahnya bukan di bandar, bukan di orang yang sudah terpelajar. Dakwahnya ke kampung-kampung, ke pedalaman gitu. Dan yang mereka dakwah ini orang yang istilahnya baru Islam dalam IC aja lah. Dia mengaku Islam tapi tidak pernah melaksanakan Islam, bahkan tak tahu pun apa itu, apa yang perlu dibuat. Jadi solat kena mengajar dahulu, solat pun belum, masih banyak yang. Tapi sebelumnya, sebelum dia datang ini, orang Kristian sudah masuk di situ. Masuk itu. Akhirnya masuk, mulai terkejut dia. Lah rupanya apa yang aku pelajari di Mesir, di Jordan, bertekak dengan pesarah tentang bab batal wudu, dah tak laku di hutan. Sebab yang dihadapi bukan orang yang wudu, orang yang tak wudu. Takkan nak dijelaskan tentang batal tidaknya. Akhirnya macam mana nak suruh orang ini berwudu, macam mana orang ini nak solat dengan betul. Orang Kristian sudah masuk. Orang Kristian sudah masuk di situ. Coba kalau diberi tahu awal itu, pendapat yang dipaksakan. Sentuhan laki perempuan adalah batal, sedangkan mereka ini berpelukan hari-hari. Orang itu tak ada, tak mau solat lah, pasti menolak Islam lah. Jadi akhirnya dia fikir, oh iya, dalam Al-Quran ini banyak sekali Allah mendahulukan tafsir atas indar. Mubasyirin wa mundirin, mubasyirin mundirin, mubasyirin. Allah sentiasa mengedepankan sifat ghafur dan rahimnya daripada sifatnya yang maha mengazab, yang makra siksanya. Lalu, sejahat apapun, seburuk apapun, seteruk apapun perangai mereka yang akan dijadikan objek dakwah, akhirnya mereka sentiasa berhadapan, tak apalah. Kalau belum mau solat, belum boleh solat, tak apalah, ikut-ikut sajalah. Jangan diajar dahulu, kamu mesti bertakbir kena betul dengan salam. Selagi ini jangan solat, kan tak sah. Kawan tu mana mau solat? Tabsyir. Ini penting sekali ini. Karena dengan begitu, orang akan, tadi saya katakan, semangat menerima Islam dengan mudah, karena dia merasa masih diberi harapan. Masih diberi harapan. Syamsuddin Al-Kirmani,
ketika menguraikan, menjelaskan hadis Muslim yang saya bacakan tadi, pesanan Nabi kepada Muaz bin Jabal. Beliau menyatakan, hadzal hadis min jawaimil karim, istimalihi ala khairid dunya wal akhirah. Hadis Nabi tadi yang menyuruh Muaz bin Jabal dan Abu Sa'id Asy'ari untuk lebih memberikan harapan, basyiru wala tunafiru, yassiru wala tu'assiru. Inilah hadis yang merangkumi, mencukupi segala urusan. Urusan kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Li'anna dunya darul a'mal. Karena dunia itu adalah negeri beramal. Wal akhiratu darul jaza. Dan akhirat itu adalah negeri balasan. Karena di dunia ini negeri amalan, di akhirat negeri balasan. Fa'amara sallallahu alaihi wasallam fima yata'alaku fid dunya bitashhil. Karena dunia ini negeri tempat untuk kita beramal, maka Nabi perintahkan pada dua dutanya tadi untuk menyampaikan tashhil yang mudah, yang menggembirakan sehingga mereka rajin beramal. Wa fima yata'allaq bil akhirah, sedangkan yang berkaitan dengan akhirat, Nabi pesan, sampaikan janji Allah yang manis-manis. Janji surga, pengampunan, bidadari. Itu dahulukan dahulu. Di dunia, yakni sampaikan dakwah, cara dakwah yang membuat orang rajin beramal. Sebab itu jangan susah-susahkan. Jangan susah-susahkan. Habis kalau umpamanya mereka tanya, boleh tak kami nak solat sebab kami baju tak ada baju lah, hanya seluar aja. Ya solat je lah kalau pakai seluar. Itu aja lah. Jangan macam mana ya? Mudahkan. Supaya mereka rajin beramal. Sementara bila cerita akhirat, lebih banyaklah cerita tentang janji Allah, bukan ancamannya. Bila nanti sudah kuat, ya barulah. Itu kata Kirmani. Wa bil akhbari wa ikhbari bis surur, menyampaikan berita-berita yang menggembirakan. Tahqiqan li kauni rahmatan lil alamin fid darain. Itu kata Syamsuddin Al-Kirmani. Demikian juga kata Imam An-Nawawi dalam Syarah Muslimnya, innama jumi'a fil hadis baina syai' wa diddih li'annahu qad fa'alahuma fi waqtain walau iktasara ala yassiru la sadaqa dhalika ala man yassara marrah wa marratin wa asara fi mu'damil halat fa idza qala la tu'assiru intafat ta'sir fi jami'il ahwal. Maksudnya kata Imam An-Nawawi, bahwa hadis yang menyatakan basyiru wala tunafiru, yassiru wala tu'assiru, mana tafsir dahulu baru indar, tafsir baru indar, tafsir baru indar. Dahulukan yang menyenangkan, bukan yang menyempitkan, yang mudah, yang melapangkan, bukan yang menyempitkan. Karena bila seseorang itu, ya mas sekalian, qad fa'ala ma fi waqtaini, bila orang sudah melakukan yassiru, yang mudah, ya automatically lah ia menghilangkan yang susah. Bila orang disuruh untuk menyampaikan yang mudah, itu kan bermakna sekaligus ia menghilangkan yang susah. Yang susah. Sekali buat yang mudah, yang susah hilang. Apatah lagi dalam agama kita, Rasul pun diberitakan di dalam hadis sahih dari Bukhari daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, ma khuyyira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma khuyyira baina syai'ain illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithman. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memilih. Nabi tidak memilih antara dua pilihan, melainkan Nabi pasti memilih yang paling mudah dari keduanya. Yang paling mudah. Malam yakun ithman, selagi yang mudah itu tidak
dosa. Ini boleh, ini boleh, ini boleh. Kalau semua boleh, mana yang pilih? Pilihlah yang paling mudah. Pilih yang paling mudah. Agak-agak ya mas sekalian. Pergi masjid, boleh tak bawa kereta? Boleh. Naik motosikal? Boleh. Jalan kaki? Pilih yang mana kalau ikut hadis ini? Bawa kereta. Ya begitu. Habis kalau naik ini, kalau jalan kaki lambat, apalagi Allah jalan dia. Nak seberang jalan pula. Kenapa awak cari yang susah? Kerana setiap langkah itu ada wanaktu buma pedamu. Allah catat tu. Kalau naik kereta macam mana nak kira langkahnya? Apa kita malaikat ni tak reti nak rekodkan? Kita ni terlalu tak tahulah. Ada yang mudah, kenapa yang susah? Sembayang di sini, masjid ini ada ikon. Di sini ikon tak ada, tapi kipas ada. Di sini ikon tak ada, kipas pun tak ada. Di sini naik masjidnya itu pakai eskalator. Di sini naik tangga. Di sini panjat. Pilih yang mana? Tapi orang kadang tak, pilih yang susah. Sebab makin susah, besar pahalanya. Allahu Akbar. Makin susah banyak pahalanya itu betul, tetapi kesusahan itu bukan kita pilih. Contoh, Anda senang. Anda senang. Kemudian kita senang, kita sudah kenyang, kemudian kita bersedekah. Dapat pahala atau tidak? Kita sudah kenyang, lalu kita bagi makan pada orang lain yang lapar. Dapat pahala tidak? Dapat. Tapi kita buat senang. Sekarang, kita lapar, tapi kita masih mampu memberi makanan pada orang yang lebih lapar. Dapat pahala atau tidak? Mana yang lebih berat kita lakukan? Kita bagi makan pada orang lain yang selepas kita senang, agak kenyang, atau kita bagi makan pada orang yang lapar ketika kita sendiri masih lapar? Yang kedua kan? Nah yang kedua itu nanti pahalanya lebih. Tapi jangan tunggu dahulu. Tak, kalau kita lapar, bagi makanan pada orang, pahalanya lebih. Kalau begitu supaya pahala kita lebih, saya nak tunggu lapar dulu. Lapar dulu. Nak lapar dulu baru bagaimana. Jangan dibuat-buat. Begitulah maksudnya. Itu kan cari ini tu. Ada orang daripada Yaman nak pergi haji. Nazar nak pergi haji. Alhamdulillah. Tapi nak pergi haji itu nazar dia sambil berjalan kaki dan tanpa bekalan. Nabi SAW diberitahu. Lalu Nabi kata, suruhlah ia untuk menekan nazarnya, bayar nazar pergi haji. Tapi suruh dia cari kenderaan dan bawa bekalan. Kenapa Nabi tidak benarkan ia meneruskan nazarnya nak berjalan kaki dan tidak berbekalan? Pertama, nazar berkaitan dengan ibadah. Sedang itu bukan ibadah. Nazar yang tak ada kaitan dengan ibadah ini tidak boleh. Oh, bila nanti punya saya ini, ya Allah, demi Allah, aku wajibkan atas diri aku nak butak kepala. Itu bukan nazar itu. Nazar itu yakni mewajibkan atas dirinya perkara yang asalnya sunat, yang ada kaitan dengan ibadah. Itu nazar. Tapi kalau bukan itu, tak perlu. Yang keduanya, kan susah tu berjalan kaki, pergi haji ke Makkah daripada Yaman, berjalan kaki, tak bawa bekalan. Apapun alasannya, mungkin alasannya makin susah, makin banyak pahala. Bukan. Ibadah makin susah, makin banyak pahala itu bila kesusahan itu bukan kita yang mereka cipta. Inilah. Kalau kita yang mereka cipta sendiri, kesusahan yang kita reka-reka akan memberikan pahala lebih banyak umpamanya. Wih, senang je mas kan pergi masjid merangkak. Nanti pahalanya beli. Pergi masjid merangkak. Atau berjalan tapi berundur. Dia tu pusing jalannya. Jangan yang dekat. Naik bukit, turun bukit. Kenapa? Ya nak cari yang susah. Bukan. Agama itu mudah. Nabi tidak pernah memilih
antara 2, 3, 4 pilihan dalam agama, melainkan Nabi pilih yang termudah sekali, paling mudah. Selagi ianya tidak mendatangkan dosa. Mathalan, idza kana laka tariqani ila masjid ahaduhuma sa'bun fihi hasa wa ahjar wa aswaq wa thani sahlun. Tadi jelas contohkan tadi. Apabila katalah kita ada 2 jalan untuk pergi masjid. Satu jalan pula susah, jauh, berbatu, katalah panas. Yang satu pula senang, lapang. Fal afdal antaslukal ashal, yang paling baik yakni ikut yang jalan mudah, jangan tempuh jalan yang susah. Wa idza kana hunaka ma'ani wa anta fi syita wa kana akhuduma barid yu'limuka wa thani sakhin tardaku laka fal afdal antasmala sakhin. Jika di sana umpamanya adalah air, ada haus, musim panas, musim sejuk maksudnya. Dalam musim sejuk, kemudian kita haus, depan kita ada air. Yang satu air ais, yang satu air kopi panas. Pilih yang mana? Yang baik kalau ikut Al-Quran, ikut hadis. Minum air panas atau air sejuk ketika musim syuju. Mesti yang panas kan. Pilih panas itu kalau kita mengikuti hadis Nabi itu dapat pahala. Oh Masya Allah, ya Nabi suruh pilih yang menyenangkan. Dalam suasana yang sejuk ini, mestilah minum kopi kau panas. Jangan musim sejuk menggigil yang diminumnya ais. Begitulah maksudnya. Wa in kana yumkin an tahijja ala sayyarah. Bila memungkinkan kamu pergi haji dengan menaiki kereta, atau tahujja ala ba'ir, atau mungkin pergi haji naik unta, pilihlah yang naik kereta. Fal hajju ala sayyarah afdal. Pergi haji dengan kereta lebih afdal. Pergi haji naik kereta daripada Kuala Lumpur hingga ke Jeddah, boleh kan sambung dia punya daratan. Tapi kapal terbang ada, naik kapal terbang saja lebih afdal. Lebih disukai. Jangan tak, kalau dalam kereta kita lama itu mana fisabilillahnya lama. Pahalanya dari mana kita tahu? Kalaulah alasan kita naik kereta nak pergi haji, naik kereta daripada Kuala Lumpur sampai ke Makkah, pahalanya banyak dengan alasan masa lebih lama, kos mungkin lebih banyak, kesusahan makin banyak umpamanya. Kalau itu alasan kita, kenapa Nabi memberitahu kita, pilihlah yang paling mudah. Itu kata Saleh Ibn Utsaimin. Jadi inilah dakwah yang perlu dikedepankan. Sehingga orang menerima Islam, walaupun yang baru mulai Islam ini merasa Islam ini mudah. Islam ini menyenangkan, Islam ini memberi harapan. Bagi siapa saja. Bagi siapa saja. Bahkan tiap hari saya nyatakan, bagaimanalah ada orang yang bagaimana Arab Badui datang jumpa Nabi SAW, lalu ingin kenal Nabi, kerana orang ini belum kenal Nabi. Kemudian juga belum menjadi orang Muslim. Setelah sampai di Madinah, tanya si mana Nabi, lalu dikenakan itulah Nabi. Lalu tanya, betulkah awak ini anak Abdul Muttalib? Ya, mana keturunan lah. Betulkah awak yang mengaku bahwa awak ini diutus oleh Allah? Ya. Betulkah awak ni yang menyuruh orang salat 5 waktu? Iya. Betulkah awak yang menyuruh orang puasa? Iya. Betul. Tidak orang tidak. Kalau begitu aku bersaksi engkau adalah utusan Allah. Kalau itu aku bersaksi bahawa engkau adalah utusan Allah, dan aku akan sampaikan apa yang aku dengar kepada kaumku. Aku akan buat seperti mana yang kau sampaikan. Tak lebih, tak kurang. Orang tu balik, Nabi bagi komentar. Innahu min ahlil jannah in sadaq. Dia itu ahli surga jika ia bercakap benar. Macam mana orang baru masuk Islam, baru bersyahadah, kemudian baru saja berjanji, dia baru berjanji nak solat sebenarnya yang disuruh, nak puasa sebenarnya suruh, nak buat apa yang Nabi suruh, dan nak menyampaikannya kepada kaumnya. Nabi dah memberi jaminan dia itu ahli surga jika ia jujur. Mudahnya lah, sangat mudah. Tentu ini
manhaj tadi saya katakan, Mas Rabbani tadi, ya. Kan surga ini zaman sekarang berperingkat-peringkat, ya. Mulai pada muqarrabun yang paling tinggi hingga yang paling rendah, kan. Jadi mungkin orang itu masuk mungkin yang rendah. Tapi kalau lebih, ya lebih boleh nanti naik ke atas. Nabi hanya mengatakan dia ahli surga. Surga yang tinggi yang rendah, kan surga ini macam-macam. Dakwah yang seperti itulah yang dimaukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itulah rahmat Allah. Kedepankan yang menyenangkan, kedepankan berita gembira, beri harapan, bukan yang inzar, bukan yang inzar, yang inzar. Sebab itu tadi, kalau yang inzar orang akan melari, bukan akan lari. Itu satu, itu rahmatnya. Kemudian di dalam Al-Quran pun, jamaah sekalian, mari kita lihat contoh tafsir dan bukan inzar. Walaupun orang itu sebenarnya lebih patut untuk diberi ancaman dan amaran, tapi Allah masih juga suruh kepada nabinya untuk menyampaikan tafsirnya. Terus tafsirnya terlebih dahulu. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Taha. Di dalam surah Taha ayat yang ke-44, ini rahmat Allah. Baik, rahmat Allah dalam ayat sebelumnya dan juga dalam ayat ini, yakni kasih sayang Allah kepada hambanya dalam ayat sebelumnya dan ayat ini, yakni diutuskannya utusan, menyampaikan ajarannya. Itu kasih Allah pertama. Dalam ayat ini ada tambahan. Rahmat Allah, kasih Allah kepada hambanya, yakni Allah suruh utusannya ini dalam menyampaikan dakwah mendahulukan tafsir atas inzar. Karena Allah pun telah menetapkan bahwa rahmatnya mengatasi, mengalahkan kemurkaannya. Hatta kepada orang yang dari segi zahir patut dilaknat, patut disiksa, patut dimurkai, patut diberikan ancaman yang keras, itu pun Allah masih suruh nabinya untuk memberinya harapan. Contoh ayat surah Taha ini. Ayat bermula pada 43 paling tidak, idhaba ila fir'auna innahu tagha. Wahai Musa, pergilah kamu, temuilah Fir'aun, pergilah kamu berdua, jumpa Fir'aun, Fir'aun itu adalah tagha. Apa pesan Allah kepada Musa? Faqula, katakan oleh kamu berdua, hai Musa dan Harun, lahu bagi Fir'aun qaulan layyina. Allahu Akbar. Qaulan layyina. Sebab dengan qaulan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Boleh jadi ia nanti yatadzakkar, menerima peringatan, aw yakhsha, atau coba kita fikir betul-betul, kita renung betul-betul. Ini yang namanya manhaj Rabbani dalam fiqh dakwah. Jadi manhaj Rabbani bukan hanya masalah ibadah, ya. Ibadah sudah lepas, kita sudah tahu. Ini dalam fiqh dakwah. Saya selalu mengatakan begini, dalam menyampaikan agama Allah, ya, pertama adalah kita pastikan yang kita sampaikan itu adalah Qur'ani. Yang kita sampaikan adalah Quran. Maknanya benda yang benar lah. Benda yang kita sampaikan adalah Quran. Cara kita menyampaikan juga adalah Qur'ani. Apalah artinya yang kita sampaikan adalah benda yang benar, tapi
cara kita menyampaikan adalah salah, tidak ikut Al-Quran. Yang disampaikan Al-Quran, tapi cara menyampaikan tidak ikut Quran. Kan rugi itu. Allah menyuruh nabinya, perintah nabinya, sampaikan firmanku, wahai Musa. Tapi jangan lupa, cara kamu menyampaikan firmanku kepada Fir'aun, hendaklah ikut caraku, bukan ikut kemauan kamu. Cara yang Allah tetapkan yakni, cakaplah elok-elok, cakap lembut kepada Fir'aun. Itu kan tafsir itu. Memang tidak mudah kita memahaminya. Macam mana orang sejahat Fir'aun, bukan hanya tidak percaya Tuhan, bahkan ia mendakwa dirinya Tuhan. Tapi Allah masih perintahkan Musa menyampaikan dakwahnya dengan cara yang lembut, dengan mengedepankan tafsir. Itu kan susah kita nak memahaminya. Mungkin kita tidak susah memahaminya bila Allah berfirman, wahai Musa, pergilah jumpa Fir'aun, lanyak dia. Itu mungkin senang, Pak. Lanyak dia. Kita pun, oh ya patut, memang kena lanyak. Sebab itu kalau kita lah dalam menegur orang, menyampaikan Islam, kemudian dengan ada agak cenderung keras, cenderung menakutkan, cenderung menghukum, sehingga orang pun mungkin malah lari, ya kita kembali pada Quran lah. Cara kembalinya macam mana? Begini ya. Siapalah saya di hadapan orang itu sehingga saya membuat dia lari karena keras. Sedangkan ada orang yang jauh lebih mulia daripada saya berhadapan dengan orang lebih jahat daripada dia, yakni Musa kan. Kan Musa lebih baik daripada kita. Fir'aun lebih jahat daripada orang yang kita tegur itu. Kalau Musa pun masih disuruh oleh Allah bersikap sopan santun, lemah lembut, mengedepankan harapan, beri harapan pada Fir'aun, la'allahu yatadzakkar, itu kan harapan itu. Lalu siapalah kita merasa lebih berhak? Itu penting sekali. Sebab ini rahmat Allah. Kalau rahmat Allah ni kita tolak, wah, susah je mas sekalian. Itu maksudnya, ya. Jadi Musa betul-betul lah diperintahkan oleh Allah dengan itu. Bahkan di dalam ayat yang lain, kita boleh lihat di dalam surah An-Nazi'at. Ini namanya tafsir. Surah yang ke-79. Mula ayat 17. Surah 79 mula ayat 17. Sama kisahnya. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Pergilah engkau wahai Musa kepada Fir'aun, jumpai Fir'aun, sehingga Fir'aun itu adalah tagha. Faqul, lalu katakan pada Fir'aun, hallaka ila anta zakka. Masya Allah. Ini bagi saya betul-betul lah diksi ayat yang luar biasa lah. Di situ ada ya mungkin bernuansa rayuan. Diksi ayat ini betul-betul berisikan rayuan, berisikan memberi harapan, lemah lembut. Bahasa yang saya gunakan, ini bahasa kami belajar. Jadi dengan diksi ayat yang masih mengorangkan orang. Tahu mengorangkan orang? Karena Fir'aun ini orang, jadi Musa pun disuruh oleh Allah untuk mengorangkannya. Orang yang baik itu orang yang dapat mengorangkan orang, yang dapat memanusiakan manusia. Sebab itu dia tawarkan dengan bahasa yang halaka ila anta zakka. Hal adakah, ini terjemahan biasa. Laka bagi engkau. Manakah adakah dirimu wahai Fir'aun ada keinginan untuk tazakka, untuk membersihkan diri? Ada tak agak-agak mungkin terlintas sesekali ingin berubah? Ada tak? Masya Allah. Bukan terus dimakinya. Kan ini namanya harapan, ini kan namanya tafsir.
Jika ada Fir'aun, jika mungkinlah kamu dalam hati kecil kamu sebenarnya ada keinginan lah untuk jadi baik, aku boleh wa'ahdiaka. Aku boleh beri kamu petunjuk, aku boleh ajar, aku boleh beritahu bagaimana caranya. Jalan ila rabbika, kepada Tuhanmu. Fatahsya. Dan nanti akhirnya kamu timbul rasa takut. Ini yang saya maksudkan tabsyir, mubasyirin. Walaupun Nabi diizinkan oleh untuk tugasnya untuk indar, munzirin. Memang untuk munzirin. Tapi hendaklah didahulukan tafsirnya. Jadi dengan tafsirnya ini adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau Allah Subhanahu wa taala, jamaah sekalian, ya, mendahulukan kemurkaannya atas rahmatnya, apa yang akan berlaku? Bila Allah dalam menyampaikan apa ajarannya ini melalui nabinya ini kepada hamba mereka yang tidak menerima ajaran Allah, lalu Allah dahulukan kemurkaannya atas rahmatnya, apa yang akan berlaku agaknya? Kalaulah setiap orang salah, Allah kata, aku ni pemarah tau, ketuk. Ada orang buat silap, aku ni pemarah tau, ketuk. Wih. Oh, macam mana kan rasanya lah. Ini rahmat ini. Rahmatnya tu di situ lah. Jika buat salahnya terus diketuk, buat salah ketuk. Jawabannya ada dalam surah An-Nahl ayat 61. Jadi rahmat Allah itu sangat banyak gitulah. Tanda kasih sayang Allah, tanda mahabbah Allah kepada hambanya ini tidak terkira. Jangan kita hanya fikir bahawa tanda kasih Allah pada hambanya ini, ya kita diberi macam-macam, kita diberi kesihatan, ya itu salah satunya, bukan satu-satunya. Tapi ada sebenarnya mahabbah Allah yang lebih besar daripada kesihatan. Ada mahabbah Allah pada kita yang lebih besar daripada kesihatan, lebih besar daripada rumah tempat tinggal. Apa dia? Ini, Allah mendahulukan rahmatnya atas kemurkaannya. Sebab bila dibalik, katalah Allah mendahulukan kemurkaannya atas rahmatnya terhadap hambanya yang berdosa. Ini jawaban dia. Walau yu'akhidullahu an-nasa bidzulmihim. Kalaulah Allah hendak menyiksa manusia kerana kezalimannya. Tengok. Kalaulah Allah hendak menyiksa manusia kerana kezalimannya. Buat zalim disiksa, buat zalim disiksa. Ma taraka 'alaiha min dabbah. Niscaya tidak akan ada seekor pun makhluk yang bergerak di muka bumi. Dabbah ini yakni makhluk hidup yang bergerak, termasuk manusia. Manusia itu masuk golongan dabbah karena makhluk hidup yang bergerak. Yang tidak bergerak, tidak berpindah ranah, tidak boleh disebut dabbah walaupun dia hidup. Contohnya pokok. Pokok itu hidup, tapi hidupnya yakni hayat nabatiyah, bukan hayat ruhiyah. Sebab itu pokok pisang tak masuk dabbah. Kerana pokok pisang daripada dahulu sampai sekarang tak ada pokok pisang mengembara merantau, tak adalah. Pokok pisang mungkin di mana, ditanam di parit, susah cari makan, lalu pergilah ke Kuala Lumpur. Pasti tidak ada makhluk hidup. Okeylah, dikhaskan maknanya manusia. Jikalau Allah menyiksa manusia dengan sebab kezalimannya, siapa yang buat zalim yang terus disiksa, pasti tidak ada manusia yang hidup di muka bumi. Ma taraka, tidak ada yang tinggal. Ya apa tidaknya, katalah
Seseorang insan mula dikira amal soleh, amal perbuatannya direkodkan, kan bermula balik. Sebelum balik, amalnya tidak direkodkan. Buat baik ke, buat tak baik ke, tak ada rekod. Jadi, bila dah balik, bermula rekod itu. Ada kira-kira dia. Katalah, dia start balik pagi hari ini katalah pukul 6 pagi tadi. Pukul 6 pagi tadi, dia mula balik. Agak-agak berapa lama agaknya nanti umur itu, orang tu tahan hidup umurnya. Boleh hidup agaknya berapa lama? Hingga tahun depan atau hingga petang hari nanti? Kalau buat salah terus diketuk. Start balik pagi tadi pukul 6, pukul 7 dah buat maksiat, diketuk, mati. Jadi tak ada orang umur panjang. Kalau orang tu sempat umurnya sampai 1 tahun, wah itu hebatlah. Selama 1 tahun tak pernah buat dosa. Tapi Allah tak begitu. Allah kata, tak, aku ini rahmatku mengalahkan kemurkaanku. Walaupun aku boleh menghukum kamu karena dosa kamu, walaupun aku boleh mengazab kamu karena kesalahan kamu, tak apalah, rahmatku adalah meliputi segala-galanya. Aku kedepankan, aku masih bagi kamu harapan. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tangguhkan, ditangguh hingga masa yang ditetapkan. Bukan dihilangkan, ditangguhkan. Dahulu pernah saya bagi istilah, Allah hanya imhal, bukan ihmal. Azab itu Allah hanya imhal. Imhal itu ditangguhkan, bukan diihmal, bukan ditiadakan. Ini adalah rahmat. Ini adalah kasih sayang Allah pada kita. Jadi kalau kita melihat mahabbah Allah kepada kita, jangan hanya lihat sihat. Betul, sihat itu mahabbah Allah. Kesenangan hidup itu mahabbah Allah. Rumah Allah. Diutusnya Nabi mahabbah Allah. Tapi juga mahabbah Allah yang tidak kecil bagi kita, yang rasa besar artinya bagi kita, yakni didahulukan rahmatnya atas kemurkaannya, didahulukan tafsir atas inzarnya, ya, atas inzarnya. Sejahat manapun orang, oleh Allah masih diberi harapan, ya, masih diberi harapan. Ini penting sekali, ya, untuk kita pegangi dalam menjalankan dakwah Islam, menegur orang anak, menegur keluarga dan sebagainya. Bukan ini aja ayat, sangat banyak. Ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Ada ayat begitu. Wahai nabi, aku utuskan engkau yakni sebagai saksi, sebagai mubasyir, sebagai nadhir. Bahkan ayat yang lebih luas cakupannya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan aku tidak utuskan kau Muhammad melainkan untuk sebagai rahmat, memberi rahmat. Hatta kepada yang berdosa pun Allah masih bagi kasih sayang. Apa kasih sayang Allah kepada hamba-Nya yang maksiat? Ditangguhkan. Penangguhan azab, penangguhan balasan itu adalah rahmat Allah. Jadi mereka masih diberi harapan, masih diberi harapan untuk bertaubat, ya, sebanyak manapun dosanya dan lain sebagainya. Ini tafsir, didahulukan tafsir, bisyarah, taqdimul bisyarah ala nidharah, atau taqdimut tafsir ala indar. Kalau yang lebih elok sikit, taqdimul bisyarah ala nidharah fil Quran. Dan itu jumlahnya sangat banyak di dalam Al-Quran. Sangat-sangat banyak. Baik, contoh yang mudah. Ada satu kisah ya mas sekalian. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat, diutus oleh Allah untuk membinasakan kaum Nabi Lut. Okay.
Tugas malaikat ni diutus oleh Allah untuk membinasakan kaum Nabi Lut. Ini tafsir atau intan ni? Agak ni, kaum Nabi Lut dibinasakan. Ni wa'dun atau wa'id ni? Wa'dun atau wa'id? Wa'dun itu janji baik, wa'id itu ancaman. Wa'id kan? Jadi malaikat diutus oleh Allah ke negeri Nabi Lut untuk membinasakan mereka. Ini maknanya indar, ini makna nidarah, ini namanya al-wa'id. Tapi sebelum malaikat ini sampai ke negeri Sadum, oleh Allah disuruh singgah di mana? Sebelum menghancurkan kaum Nabi Lut, malaikat ini ditugaskan oleh Allah untuk buat apa? Sebelumnya. Singgah di rumah Nabi Ibrahim. Singgah di rumah Nabi Ibrahim untuk apa? Untuk sampaikan tafsir atau indar? Tafsir. Wa'dun atau wa'id? Wa'dun atau wa'id? Wa'dun. Apa wa'dunnya ke rumah Nabi Ibrahim? Nak bagi anak kau dan Nabi Ibrahim kan? Ishak tu lah. Berita yang Allah sampaikan pada Nabi Ibrahim melalui malaikat bahawa Nabi Ibrahim akan dianugerahkan anak seorang lagi, namanya Ishak. Kan Nabi Ismail walaupun dah punya anak Ismail tidak duduk serumah, itu adalah bisyarah. Itu adalah kabar gembira. Selepas itu barulah nanti pergi ke negeri Sadom untuk membinasakan kaum Nabi Lut. Itu namanya wa'id. Tengok cara itu pun. Allah boleh sahaja katalah. Allah Maha Berkuasa katalah, wahai malaikat, pergilah kamu dahulu. Ini ada 2 kerja pagi ini. Ada 2 tugasan kamu kena selesaikan. 1, menghancur leburkan kaum Nabi Lut. 2, singgah rumah Ibrahim, pergi rumah Ibrahim dan bagi kabar gembira anak. Tapi dahulukan ke Lut dahulu. Lanyak dahulu, baru nanti. Tak. Allah suruh pergi dahulu singgah rumah Nabi Ibrahim. Jadi dalam perjalanan ini bukan maknanya, oh mungkinlah waktu itu memang tempat Ibrahim tu yakni dalam tempatnya rumah dia dalam perjalanan, kalau ada way agaknya. Itu berfikir apa? Bukan pasal on the way. Jadi kalau pergi ke Sodom dahulu, patah balik, penat. Ini minyak makan banyak. Bukan itu pergi. Malaikat manalah fikir ni jauh ni dekat. Inilah yang saya maksud tadi, manhaj rabbani itu begitulah. Manhaj rabbani dalam fiqh dakwah itu seperti itulah. Dan itu adalah rahmat. Adalah rahmat. Walaupun malaikat datang terlebih dahulu kepada Nabi Ibrahim dan selepas memberitahu pada Ibrahim akan berita gembira, selepas itu diberitahu pula nak pergi ke negeri Sodom, itu pun Ibrahim masih hiba sekali. Wahai malaikat, di sana ni ada Lut. Macam mana pula nasib Lut? Malaikat menjawab, ya kami tahu. Kami akan disuruh Allah menyelamatkan Lut dan pengikutnya yang setia. Itu pun Nabi masih hiba. Sekarang anda bayangkan jika tiba-tiba Ibrahim selepas dihancurkan kaum Nabi Lut, malaikat ke rumah Ibrahim memberikan kabar gembira. Pertama kabar gembira dapat anak, mungkin gembira. Tapi selepas itu satu Ibrahim. Yang kedua, kami singgah ini nak beritahu kamu bahawa Lut yang ada di sana tu kami dah hancurkan. Mungkin kimisan balik Ibrahim. Atau datang Nabi Ibrahim, kami datang ni diutus oleh Allah nak bagi kamu beri kabar gembira bahawa negeri Sodom kami telah hancurkan, Allah telah benarkan semuanya. Pingsan Nabi Ibrahim. Jangan pingsan dulu, nak bagi tahu bahawa kamu akan punya anak. Mungkin dah tak menggembirakan berita itu. Berita dapat anak mungkin dah nilainya dah, karena sudah terlanjur sedih. Tengok cara Allah, dan itu konsisten dalam Al-Quran. Jadi lihatlah Allah mendahulukan bisyarah atas nidar ini sebagai rahmat yang besar. Tanda kasih sayang Allah yang besar kepada
kepada kita. Sebab bila tidak, itu tadi, tidak ada makhluk hidup, kata Allah. Bila setiap orang yang salah terus binasakan, terus dihukum, ya, mataroka, pasti tidak ada dabah yang tinggal di muka bumi ini. Sebab itu dahulu pernah saya katakan bagaimana ada seorang, saya bacakan sahaja. Ini hadis riwayat Abu Daud, Sunan Abu Daud. Hadis ini daripada Abu Hurairah. Kana rajulani fi Bani Israel mutawakhiyain fakana ahduma yudnibu wal akhar mustahid fil ibadah fakana la yazalu mustahid yaral akhar ala dhanbi fayakul aksir. Dahulu ada dua orang bersaudara di kalangan Bani Israel. Salah seorang daripadanya yakni rajin berbuat dosa, manakala yang seorang rajin beribadah. Ada dua saudara, yang seorang istiqamah maksiat, yang seorang istiqamah ibadat. Itu terjemahan bebas. Ya, kan mudah faham kan? Lalu kata yang rajin ibadah menasihati, aksir. Berhentilah, janganlah teruskan. Sampai bila, hingga bila lawannya maksiat? Udahlah, berhenti. Fawajadahu yawman ala dhanbin faqala lahu aksir faqala halini wa rabbi abu'itha alayya raqiba faqala wallahi la yaghfirullahu laka aw la yudkhilaka Allahu al-jannah. Suatu hari dia mendapati si ahli ibadah ini menemui saudaranya yang ahli maksiat ini sedang melakukan maksiat. Dia pun ditegur lagi, berhentilah, awak ni berkali aku nak cakap. Dah banyak kali aku cakap, berhentilah. Kata kawannya ini, yang ahli maksiat ini marah. Dia kata, biarkan aku, khalini. Biarkan aku. Jangan awak menyibuk. Warabi, demi Tuhanku. Abu Ista'alai Raqibah. Awak ni ngasih tegur aku ni, awak ni disuruh oleh Allah ke untuk jadi pengawas pada aku? Siapa awak boleh asyik menegur. Adakah awak ni disuruh oleh Allah untuk menjadi pengawas pada aku? Kawannya ni, ahli ibadah ni akhirnya bersumpah. Dia pun hilang sabar agamanya. Demi Allah, Allah tidak akan ampunkan dosa kamu. Dan Allah tidak akan memasukkan kamu dalam surga. Itu kata si ahli ibadah. Demi Allah, Allah tak akan ampunkan dosamu dan tidak akan memasukkan kamu dalam. Faqabatu arwahuma wajtama'a 'inda rabbil alamin. Keduanya dimatikan oleh Allah. Tiba masanya keduanya mati. Dihibunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqala li hadzal mustahid, lalu Allah firman kepada yang musyrik, akunta bi'aliman aw kunta ala ma fi yadi qadiran. Wa qala lil mudnib idhab fa fadkhulil jannah bi rahmati wa qala lil akhar idhabu bihi ilan nar. Bahawa kemudian setelah kedua dan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah bertanya kepada orang yang bersungguh-sungguh beribadah inilah. Al-mustahid, mana orang yang rajin beribadah, al-ibadah, ditanya, engkau mengetahui tak tentang aku? Apakah engkau berkuasa atas apa yang berada di tanganku? Wahai orang yang rajin beribadah, kamu tahukah bahwa engkau ni ada kuasa terhadap apa yang kuasa itu berada di tanganku? Kan orang tadi seakan-akan merasa punya kuasa, boleh menentukan bahwa orang ini tak akan Allah ampunkan, sedangkan hak mengampun itu di tangan Allah. Bahwa orang ini tak akan masuk surga, sedangkan yang berhak memasukkan surga atau neraka itu hanya. Jadi orang ni, iya pula ya. Kenapa pula aku yang kata Allah tak akan ampunkan? Kan pengampunan itu hak Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah berfirman kepada yang banyak dosa, yang ahli maksiat, idhab fadkhulil jannah bi rahmati. Hai kamu yang dahulu ahli maksiat, masuklah kamu surga. Aku ampunkan dosa kamu dan masuklah surga. Sementara kepada yang rajin ibadah, idhabu ilan nar. Kau masuk neraka? Masuklah kamu dalam neraka. Apa maksudnya? Lalu Abu Hurairah berkata, walladzi nafsi biyadi la tatkallam li kalimatin aw baqat dunyahu wa akhiratahu. Demi Allah, zat yang jiwanya, yang tanganku berada pada genggaman tangannya, sungguh seseorang
yang tersebut, yang bersungguh-sungguh ibadah tadi, telah mengucapkan perkataan yang membinasakan dunia dan akhiratnya. Artinya, bila ada orang kata pada orang lain, demi Allah, Allah tidak akan ampunkan dosa kamu. Apa kata Nabi dalam hadis ini? Allah berfirman pada orang itu, aku hapuskan dosa orang ini. Orang yang dikatakan dosanya tidak diampunkan, Allah ampunkan. Sementara orang yang berkata bahwa dosa orang itu Allah tidak akan ampunkan, Allah hapuskan pahalanya. Tengok, orang yang menghukum orang lain, kamu tidak akan masuk surga, kamu tidak akan diampun oleh Allah, pahalanya terbatal. Sementara orang yang dikatakan tak diampun dosanya, Allah ampunkan dosanya. Hati-hati. Hati-hati. Sebab itu dalam dakwah jangan mudah begitu. Nampak kamu neraka. Mana tahu. Nampak gaya Allah takkan ampun. Mana. Allah ni punya sifat pengampun, punya sifat yang maha menyiksa kan. Kenapa kita kemukakan yang satu saja? Kan Allah juga maha pengampun. Itu. Jadi ini mustahak sekali. Yang paling selamat dakwah ini dakwah yang menarik sajalah. Ya, sebanyak dosa manapun dia tak apalah, dosa taubat ajalah. Habis saya ya solatlah. Tapi saya belum boleh solat 5 waktu lah, baru sekali. Ya sekali pun. Apa yang boleh buat? Subuh ke zuhur? Saya hanya boleh subuh. Subuh aja, subuh lah. Jangan tak boleh, kena 5 sekali sekaligus. Kawan tu baru nak subuh. Begitulah maksud saya. Saya pilih dakwah yang begitu. Kalau subuh saya mana boleh, nanti zuhur tahun ni kamu dosa. Memanglah. Tapi kawan tu ingin solat. Masalahnya nak solat 5 waktu belum mau. Baru mau nak. Ya subuh-subuh aje lah. Tapi saya ni macam mana ya? Saya ni dia solat, memang saya dengan solat, tapi saya susah lah kalau nak tinggal yang satu ni, saya susah. Hobi saya ni judi lah, tapi solat. Boleh tak? Saya tak boleh. Kalau tak judi aja dah. Pening kepala pokoknya. Ya, solat tu teruskan sambil mohon ampun dan berusaha untuk berhenti gitu. Jangan, kalau kamu masih judi, walaupun kamu solat, sia-sia solat kamu. Lebih baik tak payah solat. Ya, kawan tu larilah. Memang dia tak mau solat, disuruh pula jangan solat. Sebab kalau solat juga, sedangkan dia masih judi, solatnya tak diterima. Kan inilah cara-cara seperti ini sebenarnya tidak ikut manhaj Rabbani. Inilah. Memang syok, dakwah begitu syok. Dakwah cara begitu adalah syok. Itu ya, jadi takdimul bisyarah alal nidharah. Dahulukan bisyarah. Itu poin yang Isa sampaikan berkaitan dengan mahabbatullah. Jadi tanda cinta Allah dalam ayat ini saya khaskan itu saja, bukan tafsirnya. Diutusnya Nabi itu betul tanda mahabbah Allah. Tapi ada tanda mahabbah yang lain, yakni didahulukannya bisyarah. Didahulukan maghfirah. Hatta kepada Fir'aun pun Allah masih beri harapan. Itu luar biasa bagi saya. Dan insyaAllah orang sekarang ini, sejahat manapun orang sekarang, insyaAllah belum sejahat Fir'aun lah. Gitu aja lah. Sejahat manapun orang sekarang, insyaAllah belum sejahat Fir'aun. So Fir'aun itu paling jahat. Jadi kalau orang seperti Fir'aun pun Allah masih suruh Musa perlakukannya seperti itu, diberinya harapan, kod-kod ada, hallaka illa anta zakah, itu kan memberi harapan tu. Jadi kita patut ikuti, patut kita tidak mahabbah Allah ini untuk kita menyampaikan risalahnya. Itu saja. Wallahu a'lam, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Khus illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.